Obrigada, Senhora Presidente. Bom dia, Senhora Presidente, cumprimente meza, caros colegas distintos deputadas e deputados, Excelência Vice-Ministru ne'ebé trata asuntu parlamentár, mak ha'u respeitu. Senhora distinta deputada Prezidente Parlamentu Nasionál, Vise-Prezidente, no cumprimente meza parlamentár, mak ha'u respeitu, saúda ha'u-nia maluk distintus deputadas e deputadu sira, saúda mós Excelência Vise-Ministru trata asuntu parlamentár, maluk jornalista no média hotu-hotu ne'ebé prezente iha uma magna ida-ne'e. Nune'e mós maluk sira ne'ebé rona hela, ka sintoniza hela ha'u lian, husi kanál Rádiu Parlamentu Nasionál, ha'u-nia saudações fraternais. Ohin loron, ha'u hakarak hateten iha plenária ida-ne'e katak, iha loron sábadu, data 20 fulan Juñu tinan 2026, onra boot mai ha'u, bele hetan delegasaun kompeténsia husi Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntus konstitusionais no justisa, hodi bá partisipa iha eventu diálogu ba dame, liuhusi prosesu rekonsiliasaun timorense ninian entre komunidade Mausiga, komunidade Muludare, munisípiu Ainaro. Iha biban ne'ebá, ha'u lian sai hodi haklaken katak, ho respeitu boot, mak ha'u hetan ha'u-nia an iha eventu sorumutu ba dame iha fatin ida-ne'e lori Parlamentu Nasionál, espesialmente Komisaun A nia naran mai asiste, akompaña, rona ho atentu, lala'ok monumentál diálogu refere entre komunidade rua ne'ebé fahe postu administrativu ida de'it, rai ida de'it no iha laran-kle'an destinu ida de'it ho povu timorense. Saida mak lori ha'u bá iha ne'ebá, loron ohin laloos konflitu foun ka lalais ne'e. Asuntu ne'e kanek tuan ida ne'ebé hahú husi levantamentu loron 20 de agosto de 1982, kanek sira-ne'e ho natureza ida ne'ebé labele rezolve ho dekretu, nune'e mós labele hamoos ho tempu, sira rezolve ho diálogu, rona malu no hakarak sinseru ba rekonsiliasaun. Nu'udar deputadu, ha'u-nia observasaun biban ne'ebá ha'u haree di'ak, didi'ak dalan ne'ebé Sentru Nasionál Chega, IP no Grupu Servisu Prosesu Rekonsiliasaun Timorense iha asaun ne'ebé realístika duni. Iha ne'e, ha'u atu hateten katak Sentru Chega ne'ebé harii ho baze Dekretu-Lei númeru 49/2016, laloos muzeu ida ne'ebé prezerva de'it memória nian, nu'udar instrumentu moris polítika públika nian, ne'ebé enkarna rekomendasaun sira husi Komisaun Akollimentu Lia-Loos no Rekonsiliasaun, nune'e mós Komisaun ba Lia-Loos no Amizade, Solema, Per Memoriam et Spem, husi memória ba esperansa. Iha ha'u-nia akompañamentu, bele hateten katak Chega ninia servisu hamutuk Grupu Servisu ba Prosesu Rekonsiliasaun Timorense rezulta ona iha konsulta públika sira iha territóriu nasionál tomak, husi kapitál to'o munisípiu sira ne'ebé dook liu, inklui servisu foin-lalais iha dia 20 de junho tinan 2016 ne'ebé realiza iha Ainaro, ho objetivu ne'ebé hanesan, hodi oferese lian ba komunidade sira, rona sira-nia lian, sira-nia todan, no harii mekanizmu rekonsiliasaun ne'ebé loos impoin husi leten maibé moris nafatin ho komunidade. Ida-ne'e, no tanba ne'e, servisu ne'ebé Parlamentu Nasionál valoriza no apoiu la'o rezerva, komunidade ba komunidade, suku ba suku, ho pasiénsia no lia-loos. Iha ha'u-nia viajen husi Dili, Aileu, Maubisse, Fleixa, to'o ha'u bá iha ha'u-rai Ainaro, sasán ne'ebé tama iha observasaun maka iha dalan-dalan degradasaun rai ne'e problema boot duni. Bele haree rai monu, situasaun foho Namtate no ai-horis menus, tanba udan maka'as, sunu rai, tesi ai arbiru, no agrikultura iha foho lolon la tuir téknika konservasaun no asuntu ida-ne'e perigu tebes ba motorista sira no presiza duni asaun urjente. Atu rezolve problema hirak-ne'e, governu presiza kria planu ne'ebé integradu, husi prevensaun to'o ba foti desizaun fíziku ninian. Ho kualidade nu'udar deputadu, ha'u oferese mós solusaun biolójika no meiu ambiente, mak hanesan revejetasaun, kuda ai-horis ne'ebé iha abut metin, ezemplu, ai-kameli ka du'ut vetiver iha liras foho nian hodi kaer rai metin, terracing hodi halo rai lolon ne'e sai hanesan eskada hodi hamenus kapasidade bee nian kuandu namkuru tun, maibé hirak-ne'e ninia solusaun ne'e prazu ne'ebé naruk. Liuhusi biban ida-ne'e ha'u ko'alia nafatin kona-ba rai no propriedade. Ha'u-nia observasaun hatudu katak despeju administrativu ne'ebé paradu iha Dili laran, kria insertidaun boot ba komunidade, no mós impede dezenvolvimentu fíziku sidade nian. Iha ne'e, governu presiza kria balansu entre legalidade, buka rai, Estadu ho umanidade, protestu ba povu. Ho kualidade hanesan deputadu, ha'u oferese solusaun realístika no prátika. Ida, governu presiza halo fali mapamentu no klasifikasaun ba rai sira. Diferensia rai ne'ebé urjente ka fornesimentu públiku, hanesan estrada, ospitál, ho rai ne'ebé bele halo de'it urbanizasaun, iha ne'e maka ha'u bele hateten katak identifika no reklasifika rai. Rua, labele duni sai komunidade se fatin foun ladauk prontu. Governu tenke dezenvolve uluk uma kbiit-laek ka bairru foun ba bee, eletrisidade no asesu ba eskola, nune'e mós fasilitasaun klínika. Iha ne'e maka ita bele hanaran kria fatin mudansa, realokasaun uluk. Tolu, sira ne'ebé hela kleur ona presiza simu indemnizasaun ka tasi feton ne'ebé lójiku. Ida-ne'e la'ós sosa rai, maibé sosa sira-nia sasán ne'ebé estraga no osan hodi tula sasán ba fatin foun, kompensasaun justu no transparente. Haat, governu labele halo asaun derrepente de'it. Tenke iha kalendáriu ne'ebé komunidade hotu hatene, hodi fó tempu ba sira hodi prepara sira-nia an, kria karta dalan, roadmap no tempu ne'ebé klaru. Iha ne'e, nu'udar deputadu ha'u hakarak oferese opiniaun estratéjika ba governu mak hanesan: ida, troka abordajen koersiva, forsa ho konsensu. Rona xefe aldeia, xefe suku no komunidade afetada, nune'e bele buka solusaun hamutuk. Iha meius ida-ne'e maka ita hateten katak uza diálogu inkluziva. Rua, koopera organizasaun internasionál ka setór privadu hodi finansia no harii fatin foun ba realokasaun no meius ida-ne'e ha'u bele hateten katak envolve parseiru dezenvolvimentu. Tolu, despeju barak paradu tanba falta koordenasaun entre Ministériu Justisa, Terras e Propriedades, Ministériu Obras Públikas no Administrasaun Dili, no presiza kria ekipa task force úniku. Meius ida-ne'e ha'u hateten katak hasa'e koordenasaun interministeriál. Haat, garantia katak grupu vulneravel hanesan labarik, ferik katuas no mós feto rasik simu asisténsia sosiál no psikolójiku tempu badak nian durante prosesu mudansa. Iha ne'e maka ita ko'alia kona-ba lei servisu sosiál. Hodi ezekuta pasu ida-ne'e, governu bele kontinua fali pontu ordenamentu territoriál Dili nian, la ho kria instabilidade sosiál ka violasaun ba direitus umanus. Ida-ne'e mak ha'u-nia deklarasaun polítika ba ohin loron nian. Obrigadu barak ba ita hotu nia atensaun. Obrigadu, Prezidente.